Kita kan punya banyak keinginan kepada Allah. Kalau beres sekolah mungkin orang tua kita itu berpikir adik-adik sekolah di sini itu berapa tahun selesai sekolah pengen kerja, selesai kerja orang tua kita masih galau. Kenapa? Takut jodohnya gak datang-datang. Bener kan? Wanita itu kerja, gajinya gede, suaminya gak ada, rugi. Saya juga 36 belum nikah, rugi. Lain jadi terpercaya. Saya 36 tahun. Ayo disebut tuh payu, udah payu sih. Yang mungkin takdir. Kerja emang gaji lumayan, tapi ketika suami nggak ada itu rugi. Orang tua kita itu cukup galau. Makanya kita tebus keinginan kita itu ditebus dengan taat kepada Allah. Kalau kita jauh dengan Allah, kita tidak bisa berbicara apa yang kita inginkan kepada Allah. Berbicara ke rekan juga punya susah. Berbicara ke orang lain juga susah. Berbicara ke kakak juga susah. Tapi berbicara kepada Allah, Allah itu maha segala-galanya. Adik-adik pernah galau? Bicarakan dengan Allah. Saya pernah galau, pernah. Apa yang menyebabkan Ustadz galau? 36 belum nikah, galau banget. Di sini saya bisa ketawa, dalam tahajud saya nangis. Ya Allah, murid saya banyak. Mungkin Bapak Idan. Murid saya banyak, SD, SMP, SMA, pesantren, alhamdulillah. Tapi itu tidak menjadi sebuah jaminan kesempurnaan hidup. Jadi sempurna manusia itu adalah dengan akhlak. Akhlak kepada Allah yaitu ibadah. Kita punya keinginan kepada Allah, bicarakan dengan Allah dalam tahajud. Kan kita mah senang iya, rezeki hayang bobari, jodoh hayang enteng, sholat hante mikir. Di sekolah hayang pinter, di sekolah pengen punya prestasi, selesai sekolah pengen kerja tinggi, sholat hante hampura. Ibarat seorang perempuan yang menginginkan jodoh yang baik, jangan terlalu menuntut laki-laki harus baik, tapi munculkanlah diri kita yang baik, karena laki-laki pun akan memilih yang baik. Kurang kan hidup loba nuntut, kurang mah jujur hidup kan loba nuntut. Misalkan nuntut kalau laki itu kudu sempurna, kudu kitu, kudu tahajud, baca Quran, jeung sajabana. Ketika bertanya, apakah Anda tahajud? Henteu, itu stres bokis. Jadi Allah itu al-khabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisa. Yang baik untuk yang baik, yang buruk untuk yang buruk. Ketika kita punya cita-cita suatu kebaikan, maka dekatilah kebaikan itu. Paham? Begitu, hiru. Oleh karena itu, adik-adikku yang baik hati, bahagia, oke. Usia adik-adik itu kan sekarang remaja. Remaja itu sifatnya labil. Kita buka dalam psikologis ilmu kejiwaan anak. Usia adik-adik itu labil. Ayo nama jong-jong kene ini sekolah mah bekal. Bener kan? Kudu sadar. Bekal di indung, biaya di indung, ari beger di luareun indung. Itu kan juga Allah. Asli. Padahal kesempurnaan manusia itu dengan akhlaknya. Allah kepada Allah. Dalam artian kebahagiaan itu akan sampai kepada kita ketika kita punya jawaban kepada Allah. Kita ingin bahagia, ingin jawab, yaitu dengan patuh dan taat kepada Allah. 2. Dalam usia labil seperti ini, jujur lebih memilih duniawi daripada urusan ukhrawi. Di baeudan ku ilung 3 poe jeung di baeudan ku keboboh 3 poe galau mana? Tanya Ustaz, eta Ustaz jujur galau buka bogo. Kita nge-WA itu online tengah balas, kita nyiar status online kok gak balas. Dibuka deh kan ku itu kesaluan nyiar status online-nya
uangnya bukan buat kamu. Ngeri. Labil. Ketika kita putus dengan seorang kekasih, labil. Apapun akan diperbuat. Padahal sebenarnya jasa di dunia ini bukan siapa-siapa. Siapa dia? Jasa yang paling sempurna adalah jasa indung, jasa bapak, jasa orang tua kita. Sepakat? Mata lamun di badan ku indung tilu poe teh geuat minta hampura. Nah ini badan ku kabogoh juga minta hampura. Itu teu main, budak sakola mah lain kudu kitu mikir atuh. Memangnya si eta ngabiayaan urang henteu. Nu ngabiayaan urang mah indung urang. Jadi lamun urang yang salah, ya jujur kudu buru-buru minta hampurna ka indung. Si eta putus sabodo, Allahumma ujurni fi musibati wa khluqni khairan minha. Ya Allah, lamun ceuk sunat, ya Allah, abdi putus jeung cucungin si eta. Gentosan ya Allah kudu langkung saya tibatan si eta. Bisa jadi si eta nu datang ustaz. Kita tidak pernah tahu takdir Allah itu, rencana Allah itu kepada kita itu apa. Kita tidak pernah tahu. Saya juga kan cita-citanya bukan jadi ustaz. Demi Allah, saya cita-cita bukan jadi ustaz. Saya sekolah sampai perguruan tinggi, saya cita-cita hanya pengen jadi PNS. Tahun 2015 saya jadi PNS, ternyata hanya 2 bulan karena SK di Cianjur Selatan. Sementara saya ceramah di berbagai daerah, yang akhirnya saya memilih ini daripada jadi PNS. Tapi jangan salah, kalau di kampung ustaz itu mereknya susah dengan jodoh. Aya budak awewe nu deket di heureyan, di geruan ku irungna. Tong deket teuing jeung ustaz, maneh kawin jeung ustaz rada aya di Parabadi Yasin. Tapi PNS baru payu. Dikarenakan saya tidak mau jadi ustaz, ya maaf, saya gaya seperti ini. Mungkin saudara saya juga tahu bahwa saya itu seperti ini. Tidak dipakai kopiah, tidak pakai sorban, tidak pakai gamis. Apakah saya nggak bisa? Bukan nggak bisa, jelema jangkung pakai gamis, bayangkeun. Yang penting mah ustaz ngora kene, kasep, necis, maju. Jadi segalanya adalah Allah. Allahumma ujurni bi musibati wa khluqni khairan minha. Ya Allah, aku kehilangan sesuatu, maka Engkau berikanlah yang lebih baik daripada hal itu. Allah segala-galanya. Benar? Jadi hidup ini nggak perlu dibikin ribet, nggak perlu stres. Saya 36 belum nikah, apakah stres? Enggak, enjoy we. Di dieu mah. Dan kalau nggak disebut jomblo, jujur jadi hatek. 3. Manusia sempurna itu 1, ibadah kepada Allah. 2, berbuat baik kepada orang tua. Karena ketika Anda bertemu dengan orang tua, mending kan kamu sukses orang tua ayah. Bagaimana kalau kamu sukses orang tua sudah tidak ada? Paham mungkin? Sakit selak cai mata indung murah kana pipina lantaran nyeri hate kalakuan jadi anak. Sakit selak cai mata indung murah kana pipi lantaran nyeri hate kudu jadi anak, maka sakit selak dijadikan ku Allah cai umpal-umpalan nganterkeun budak kana neraka jahanam. Bayangkeun, kamu kan mungkin dikandung 9 bulan. Bener? Moal aya 12 bulan diwati sapi. Kita dikandung 9 bulan. Bayangkeun, yang nu ngaranna indung urang ribu capek berang tepugu penting sarwa barang dahar morojengja borosot lahir urang ka dunia indung buyang getih nyawa ditanunkeun loba nu ngaran indung maot budakna salamet indungna teu salamet. Bener paham? Iya, matak di dunia ini adalah orang tua itu adalah wakil daripada Allah. Ridallahu fi ridha walidain wa suhtullahi fi suhtil walidain. Ridho Allah tergantung kepada ridho orang tua, murka Allah tergantung murkanya orang tua. Dalil ridho Allah tergantung ka bogoh. Temayan demi Allah lah. Jeung lamun bisa madakeun naon bobogohan. Hiji ngaganggu sakola. Kolot ngabiayaan, ngamodalan, tuluy bobogohan, jujur kabogoh ngaganggu, keur ngapalkeun WA, keur ngapalkeun SMS, keur ngapalkeun Facebook, keur ngapalkeun IG, riweuh terkenal moal. Nya.
media-media anu aya ayeuna deuk tahajud wae gieun status OTW tahajud henteu ka WC heueuh. Itulah anu mata ngarobah mental orang hayang dipuji, mental orang hayang disanjung, mental orang hayang dihormat. Ternyata ketika orang anu muji, anu ngahormat, jujur stresna luar biasa, enjoy hirup mah. Deuk disebut ustad bae, deuk disebut ganteng dadi orok. Kan gitu. Dan dia kalau bener mengarah ku ustad atau kurnyung kuring keluar di mobil beureun pannya biasana nih dina pengajian mulai mah ustad datang teh disambut pan ieu mah eueun nyambut hiji aja deuk magrib ke neangan mushola. Nah teu begitu jujur ustad adik-adik teu perlu urang hayang disanjung, teu perlu urang hayang dihormat, teu perlu urang hayang dihargaan. Tetap jujur kalau dina pengajian umum disebut al-mukarram, jujur burikan bulu-bulu alung kene panggil juring daripada disebut al-mukarram. Kan al-mukarram itu yang mulia. Betul kan? Al-mukarram itu yang mulia. Bayangkan sok yang mulia, salat subuh kaberangan, salat lohor ka asaran, salat asar ka maghriban, salat maghrib ka isaan, salat isya ka heesan. Terus cepatur al-mukarram asa teu main. Ya ya ngeuseureun buat tarik kitu. Bukan jadi sempurna manusia itu karena ibadah ke Allah. Yang kedua, baik kepada orang tua. Itu sempurnanya manusia. Kita kan manusia. Kalau memang kita manusia, tugas pokok dan utama adalah wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak semata-mata kami menciptakan jin dan manusia kalau bukan untuk beribadah. Jadi kita mungkin ya ibadah. Ombo yang ngalora kene kan. Sok tangtukeun cita-cita di ayeuna. Hayang jadi naon? Dokter, terus kesehatan. Kita bermain logika. So kita bermain logika. Orang sakit pengen sembuh, ketika sembuh pengen apa? Bukan riuh. Jelema gering hayang cager, geus cager hayang naon? Hayang gering, kagak helo teh. Jelema cager, jelema gering hayang cager, geus cager hayang wanteran bener, wanter ka ustad nyentak cabor. Orang miskin pengen kaya, setelah kaya pengen apa? Saya sekolah tinggi-tinggi pengen jadi PNS, setelah jadi PNS pengen apa? Pertanyaan teu sabaraha tapi jawaban hese, geus geuring hayang cager, geus cager. Tuh masih kayaknya ayah nu nyarita hayang gering. Nah, berdialog mah. Orang miskin hayang beunghar, ada geus beunghar. Hayang miskin, geus tong aya kahayang. Lieur kan? Ketika adik-adik atau saya siapapun yang Allah beri masalah, hakikatnya itu bukan masalah, tapi Allah telah memilih kita untuk mampu memecahkan itu masalah. Orang pandai bukanlah orang yang ranking 1. Orang pandai bukan orang yang berprestasi, tapi orang pandai adalah orang yang bisa memecahkan masalah. Itulah orang pandai. Jadi lamun orang diberi masalah, alhamdulillah ya Allah. Mungkin ya adik-adik pernah boga kabogoh anu ngalieurkeun, pernah kan hayang ganti anu teu ngalieurkeun. Itulah proses masalah. Jadilah untuk boga masalah bakal cerdas, bakal pinter, bakal necis, bakal cool, bakal panti, habis malahan ka ditu nanti. Jadilah orang mau aya boga masalah tong hirup. Hirupnya masalah. Ya. Dan rata-rata usia kita makan masalah nanti kudu kita patut riuh. Saya mah berbakti ke orang tua. Kata orang tua saya dulu, sok maneh sekolah tapi ulah beger, nepi ka sarjana teu beger-beger. Saya orang paling berbakti ke orang tua. Sok maneh sekolah, saya kan di kampung. Saya di kampung Logawa, Desa Warja Bakti, Kecamatan Cimaung, Kabupaten Bandung, insya Allah Indonesia kene. Di situ nggak doa babari, tere dijabah, nah deket ka langit. Di dia mah juga nggak doa, ada hese, ada jauh kan. Kolot saya, sok maneh sekolah, tapi awas ya lawan beger.
Duh, ulah oke. Nu akhirna aya nu geulis tolak. Otak di dia budak ABG hampura ulah baper ulah caper mau dipilih teman ge mau ka urang. Asli. Ternyata berbakti kepada orang tua itu hebat. Ternyata berbakti kepada orang tua itu indah. Kamu usia kieu kan? Usia kieu mah segala rupa hayang nurutan. Ketika berbicara bab mental, jujur Pak Guru, mental orang tua orang lebih kuat daripada mental barudak ayeuna. Mental orang tua orang, kalau tanya nyangu, milu nyangu, kalau tengah mawadah, milu mawadah, kalau tengah ngepel, milu ngepel. Coba marane, kalau nyangu, mana Facebookan. Bener kan? Akhirnya derek-derek boga salaki, nyangu teu bisa da teu guru. Inung mama ku nyangu, sedengkeun urang teu bisa. Boga salaki, cek salaki, dios lah teu bisa nyangu ge, gigih oge moal guru di dahar. Biarpun gigih asal makan berdua. Gigi, bayangkan 2 tahun gigi ayo. Mental goreng. Orang tua kita sekolah nggak tinggi-tinggi, nggak sampai SMP, nggak sampai SMA, tapi kamu lihat akhlak. Bisa punten, coba udah ayeuna SMA atau di mana wae sekolahna, punten wae itu bisa. Guru seolah-olah tidak ada hargana, bener? Padahal agama menekankan waqtiru man tata'allamahu minhu. Muliakanlah ketika engkau ingin sukses, muliakanlah orang yang telah memberikan ilmu kepada engkau. Cie. Asli dah. Orang tua. Yang ketiga adalah guru. Muliakanlah orang yang telah memberi ilmu kepada kita jika kita ingin sukses. Itu atuh nyawa ka guru teh lah. Komo guruna ngora kene di bab perang. Untung geus kuat deui. Opal tuh. Ya, kita ini diperintah oleh agama cinta Nabi, cinta Rasul. Jujur hari ini kita tergoda dengan goyang Upin Ipin, tergoda dengan goyang SpongeBob, tergoda dengan goyang Sipa. Jangan panggil aku anak kecil paman. Ketika para ustadz mengatakan cinta Nabi, cinta Rasul, kita juga nggak tahu bagaimana sejarah Nabi. Tahu nanti sejarah Upin Ipin. Salah coba Upin Ipin, Karos. Apa Ahok? SpongeBob, Sipa dituntut kita mencintai Nabi. Sementara kita tidak tahu sejarah Nabi. Media sosial merebak. Zaman saya sekolah nggak pernah tahu HP, nggak pernah tahu media sosial. Sekarang itu anak sekolah godaannya adalah HP. Segala sesuatu bikin status. Serak saeutik. Lagi serak semalam baca Quran. Si eta di komen ku babaturan anak, gue harus bilang wow gitu. Sagala dijieun status. OTW maghrib geula urang muda. Enggak baca sholawat, udah baca sholawat. Enggak baca Quran, baru dapat 2 juz. Sakedeung deui bakal nyeun status dari Ramadan. Dipoto make mukna. Ces OTW taraweh. Itulah jahatnya media sosial. Kadang-kadang amal kita sedikit, tapi ria jujur tahunan. Ria nama jujur tahunan. Amal saeutik, tapi ria na beang tina. Sombong diheulakeun, padahal kita punya modal. Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar. Kalau kita mengakui Allah yang Maha Besar, berarti kesombongan patut tidak ada. Nah, anu kudu pika sombong. Sok neng geulis kuring kasep, nama ge kudu sombong. Geulis teh keur kulitan, geulis teh keur dagingan. Bayangkeun ini aya teu nu geulis. Bener? Patak he nu karasep tong sombong. Ya nu geulis tong sombong. Mau 7 menit bongkar, cacing resepkeun tinggal tulangna. Jadi geulis teh parang cacing taneuh. Coba nu gareng patut boro-boro 7 menit, 70 tahun cacing ge sudi ngadaha. Diantep we. Geulis jeung kasep kutung keur ngora, tanya
Pak Guru? Nah, kalau kita, usia kita ini butuh yang tampan, butuh yang cantik usia kita. Tapi kalau usia setelah tua, jujur, tebutu gelis, tebutu kasep. Nah, makanya tebutu gelis, tebutu kasep. Boga pamajikan goreng, alhamdulillah. Nah, kekeung di paling mantan. Coba gelis, ditutur-tutur kan itu kan dia. Ayam matana, sangerengan. Coba goreng patut, juk dek bagian tege. Damual payu, goreng. Datang di sini dia yang goreng, sing gede hati. Survei membuktikan anu goreng tereh menang jodoh, nu kasep hese jodoh. Asli. Kesempurnaan manusia itu ibadah kepada Allah, berbuat baik kepada orang tua, berbuat baik kepada guru, mencintai nabinya, bukan cinta bab sinetron riweuh-riweuh. Mau ditanya ku akhirat moal episode saudara si boy ayeuna geus eueuh. Nu di lalajuan si boy di tukang si Epa motor gede ai boga bebek 70. Lieur kana sirah menta kakolot teu saeutik budak maehan inung bapak lantaran teu dipang meulikeun motor. Itulah pengaruh daripada negatif media sosial. Bener? Tarimakeun hirup mah ieu mah hideung neangan pemutih ari beungeut Eropa ai beuheung Papua. Itu teh ngaranna teh wanita penipu teh kitu tah. Beungeut Eropa, betul. Di dieu ka dieu. Niron dina Facebook, buntut di behelan, beungeut di bodasan, puuk di beueuman, ai bohong hideung. Mun mangga ieu teh jalan ngomongna lejepnya anak soleh, cika tuh mikir tuh nya. Geus lah, urang mah tarimakeun bae. Deuk hideung bae teh moal gurung meunang jodoh. Allah nyiptakeun itu wajah. Apa itu wajah? Berpasangan. Laki-laki perempuan, atas bawah, pintar bodoh, kaya miskin, langit bumi, bulan matahari, moal jeung bentang gitu. Mang bibi gitu kan. Oh, itu berpasangan. Termasuk kita laki-laki perempuan. Walaupun hidup aya nu hideungkeun bae. Teu kudu make pemutih antep we. Ege bakal datang aya awewe nu resep kanu hideung. Ditanya teh, "Nah resep kanu hideung?" Geunah lamun kawin moal aya bangsa. Macing teh naha urusan naon urusan antara hideung jeung bangsa. Nya lampu pareum jam 11 peuting tuluy bangsa datang abdi jeung salaki ngoler di tengah imah tuluy abdi juk seuri. Bayangkeun hideung seuri kudu bangsa kagak jelek asa disampur untuk beungeut. Ini menuju alam keruksakan, kita bakal rusak. Dunia ini panah itu rusak. Buk hideung bakal jadi bodas, lempang gagah bakal jadi lemah, ngomong capetang bakal jadi balelo. Betul? Betul. Orang eueuh tuan seuri lucu diciuman ku sararea. Mimi eueuh ku seuri orang agora. Itulah ngaranna karuksakan. Ya remaja, saya remaja anggaplah. Ya remaja, giginya 32, beres, kuat. Ngadahar sukro wae dodorok-dokan, mata resep nu ngadenge. Juk aki-aki cenah tali ngadahar sukro. Kalah ka huntuk ka teleg sukro kaluar. Itulah bahwa kita ini menuju kepada alam keruksakan. Jadi perlu bangga diri dengan kesempurnaan hari ini karena kita menuju keruksakan. Benar. Stop, habis itu percaya. Asli kita. Lah, katanya banyak buat kudu cocorokan. Ayo, weh. Minum bolanya. Atau kira-kira dicarek minum mah geus entong. Ya, minum bola. Silakan ya. Oh, siap. Oh, benar aya usulan nyanyitan.
Atau nggak orang lah kita ceramah. Orang itu dan nyanyi. Betul. Kata orang nyanyi itu haram. Kita sepakat, iya haram. Ini loba anu sok nyanyi, nyakin baik, tapi bisa. Paham ke ilmu mantek. Kata orang nyanyi itu haram. Kita sepakat, iya haram. Terus nih ayah nusuk nyanyi ustad, ya kenapa tidak bisa? Harus itu ngaharamkan juga, cina tanding dia terus ya bisa untuk, kan? Kita anak-anak jangan pernah kita mengomentari tata cara orang lain dalam agama. Orang itu ibadahnya seperti itu, silahkan. Kita ibadahnya kayak gini, silahkan. Bener kan? Saya nggak pakai kopiah, tong digeng-geng baik ya tuh. Saya tuh pakai sorban, baik harudang. Saya tuh pakai gamis, norak kene. Oke geus kolot teudeuk tinggal. Jadi ustad loba nu maksa, cek atuh pakai gamis. Anjir, urang kudu digamis. Disorban. Aduh, disorban. Bayangkeun ku kamu disorban. Turun di gunung datang ka dieu geus hareudeung kieu we. Kamu disorban, sementara Mustami kan di situ ya APG aya. Kan Ustaz kok kudu necis. Datang Ustaz seungit, lebih ka Mustami teh nuturkeun. Itu Ustaz. Coba Ustaz tara manik Mustami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha Mustami? Waalaikumsalam. Jadi entong buka sok agama saja, agama lain. Kamu lihat agama lain, penampilannya hebat, bener? Ya. Jadi bagaimana menyikapi yang tadi? Kita nggak perlu komentar terhadap tata cara orang lain. Roma Irama itu dakwahnya dengan nyanyi. Ketika Anda ingin menjadi istri soleha, dengarkan itu nada Roma Irama. Ayo ngadenge ya. Ya Roma Irama. Jadi dia Roma Irama berdakwah dengan nyanyinya. Jadi ketika Anda ingin menjadi orang soleh, Quran teka baca, hadis teka haji, dengengkeun Roma Irama. Itu sarua jeung Al-Quran. Lebih kami nu ngarengha. Ya. Anu nyanyi saya. Kenapa Anda nu ngarengha? Atuh kumaha urang we? Setiap keindahan yang tampak ayo nuker nyanyi tong diajak seri. Itulah perhiasan dunia. Roma Irama kudu nyuruh deui artis terbaru Nisa Sabian. Tapi kan ini maneh wae nyanyi deuk mani. Kamu kan rada bisa nurutan Nisa Sabian, langsung kamu datang. Didadam aki maneh ngacokeun duri dam kacau. Kita hormati, kita hargai Roma Irama itu dakwah dengan nyanyi. Nisa Sabian itu dakwah dengan nyanyi. Saya dakwah ya bareng jeung nyanyi. Boleh. Ya boleh. Orang-orang Sunda dakwah dengan nyanyi. Asli. Dina amparan sajada sing ngeunaheun atuh hoak wae. Abdi sumujud pasrah. Orang Sunda ceramah lewat nyanyi. Wayang ceramah lewat budaya. Leungit diri nu sayati ilang rupa nu sawarna jagat bisa teriakan. Dakwah loba.
Jadi kita menghargai orang-orang itu sedang berdakwah. Jadi agama kita ini adalah sebatas kita ini jujur. Kita ini hanya mampu mengomentar orang lain tanpa kita mampu berbuat seperti orang lain. Aki-aki ger takbiran digenggereukeun. Lalu aki-aki ming bae ditiupan. Eta takbiran. Drak-drak teuing da budak mora teuing di marana lah pokona mah aki-aki we takbiran. Allah. Buat Allah. Buat. La ilaha Kata-kata pangnya kelangan banyak seserian dan maledog ustad. Iya foto kurang siap. Barisan di tukang anger sok di masjid kamu kan kamu orang mana-mana ayah akurkeun takbiranna sarua. Allah. Saya nyangka hanya lagu Sunda bisa kesurupan, ternyata dakwahnya membuat dia kesurupan. Ini anak muda digangguran ke budak mora ganeki takbiran sorak itu aki-aki mentalna goreng babari pundung budak mora cicing di luar masjid aki-aki keur takbiran digangguran ke budak mora mantap detik ieu poe ieu jujur masjid gede eueuh sia. Kamu tahu sok nonton dangdut? Indonesia jujur sana meneng saya nanya itu Saila Aldi Nana Gerhana mana lagi Aldi bener orang mana nih nah sok nu sanes mah gede Arwi dadang teu ngawangong duaan orang Cibiti orang Cibiti akhirnya nana Korea Bejakan ganti gitu lah Korea Asal nonton dangdut komentator itu dua nu paling biji geuleuh Saiful Jamil jeung Inul Daratista nyalahkeun wae Lesti suarana HD tapi si Saiful Jamil goreng Danang di Blitar Jawa Timur nyanyina alus Saiful Jamil goreng sok dengekeun Saiful Jamil nyanyi jujur erebe simpul ke ketika kita mengomentari orang lain apakah dia yang lebih baik daripada kita atau kita yang jelek daripada dia bisa jadi kudaek komentar batur ge urang teh geus nemogeun urang nu paling goreng nah makanya komentar wae batur bener para ustaz asli itu kudu komentar ya lo bisa komentar ya so Saiful Jamil titah nyanyi ampura tipin lagi hayang nyetop ganeng deunah coba Danang sedalam-dalamnya lautan India lebih dalam lagi cintaku padanya sesuci dan sebeningnya embun pagi begitulah cintaku pada dirinya dia nomor satu pilihanku dia nomor satu idamanku kuat ngembosi eta miluan ustaz nyewot istighfar Gusti ya jangan anu bakal kita diinget-inget di mobil iya berapa mulai makan banyak terus diinget-ingetnya betul juga dia ceramah sagedeng deui baper ya ampun atuh lamun neng ngareneng jeung saya bisa jadi cek urang lembur bujur ge neng daek jeung kolot tapi kan aya nama keur usum oke
Ulang ngeuna seri wungkulnya. Satu, ibadah kepada Allah. Ketika orang pengen sempurna, ketika orang pengen sukses, ibadah kepada Allah. Dua, berbuat baik kepada orang tua. Tiga, berbuat baik kepada ini kata pinter. Seri tari kudu lebih pinter. Ya. Benar ya, halus pas yang ngahadirkan Ustaz kieu pas. Dalam ngahadirkan Ustaz mentalna goreng di bawah sering budak eta hayang balik kan. Kan untung Ustazna kan saya guru SD, guru kelas 6. Jadi biasanya ngadepan budak gitu kan. Jadi pas aya budak kita geus acuh deui we dimaklum we. Ibadah kepada Allah. Keempat, adzan sah? Ada. Ya, ada lah. Mau siadesan serikeun. Korea. Benar ya barudak. Pak Ustaz wani nitah adzan. Emang maneh tatangga urang? Benar. Kakara ceramah buat lebih ngesang. Asli. Lain panas-panas teuing sebenarnya asa aya. Hah? Naon? AC ngaluarkeun angin, kipas ngaluarkeun angin, masalahnya di mana? Ya beda lah. Saya kan di Logawa AC begitu. Ayo di dia. Sarua kipas pakai angin, AC pakai angin. Beres. Orang pakai otot. Yang keempat, keempat. Kita itu ibarat anak kecil. Kita bayangkan anak kecil. Aya ngaran budak leutik, satu, aya budak anu daek gawe tapi mumul menta buruhan. Itu budak baik. Dua, aya budak anu mumul gawe tapi mineng menta buru. Itu maraneh ya mungkin. Aya budak teh anu mineng gawe ngepel, mah wadah, nyeuseuk sagala rupa. Tapi tara menta duit ka kolot. Tapi kolot kurang bakal mere duit ka budak sanajan teu menta. Nah, kolot bakal era ku gawe budak. Aya oge budak teh mineng menta satu gawe. Kolot bakal mere duit ngan dialungkeun. Berarti disungkun. Kita manusia kadang-kadang meminta kepada Allah tapi ibadah hante itu ngaranna sungkunan. Mobil boleh mewah, sawah bisa lega, gedong bisa sigrong, tapi ciri-ciri orang disungkun ku Allah, mobil dipakai sombong, sawah dipakai sombong, ilmu dipakai sombong, itu disungkun ku Gusti Allah. Mata kurang sekolah di dia di farmasi ulah sombong. Benernya saya punya ilmu. Apakah ilmu saya? Bukan. Ilmu siapa tuh? Allah menitipkan ke saya. Jadi lu boga ilmu tong sombong, dalain murah. Kamu punya ilmu kesehatan? Iya. Kan ilmu kesehatan lieur. Nulis bae teu ka harti ku umum. Guru masuk guru kelas 1, nulisnya kudu hade. Lamun teu hade tingali. Lain geus doktor pas guru kadinya teu ka harti. Bari budak eta pernah dicarekan. Teu ka harti, dan memang aya rumusna kan? Tapi kita jangan mengiblat kepada itu karena Allah segala-galanya, bener? Namun memang kurang diajar kesehatan bisa nyehatkan warga masyarakat rumah sakit mau nambahan. Kening kesehatan bagi maju, gering bagi loba rumah sakit bagi nakar BPJS jadi mahal. Berarti di mana tuh letak sehat? Letak sehat itu hanya ada satu. Ketika kamu berobat ke puskesmas, ke rumah sakit, ada logo, ada ucapan, ada kata. Obat yang paling baik adalah kesenangan. Jadi hepan hirup mah, teu kudu riweuh. Tatangga geus nikah urang acan bae. Ulah panasan, batur geus boga salaki urang acan bae we dibeureut teuing nu boga salaki si eta nu lieur si eta coba urang enjoy dalilah heubelan ku bujang
Sumber penyakit itu adalah hati. Demi Allah. Batur lamun kolot, batur yang gedong, manehna jadi sirah. Batur meuli mobil, maneh ratu kangen. Kumaha lamun batur meuli sawah, bisa-bisa saya tadi kubur di sawah batur. Itulah hilangkan penyakit hati. Bener? Sok dina wiridan ge. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah, maha suci Engkau ya Allah. Ketika kita mulut berbicara Subhanallah, maha suci Engkau, maka hati kita juga harus mengikuti ucapan itu. Artinya bersih hati. Betul gitu, mah ayo. Nah, urusan jeung urang. Jadi urang masuk riweuh urusan. Bener ya. Met-met sulametan. Begitu mana mah lamun dipentah di tarah mere lamun aya daareun na meja. Astagfirullah. Nyebut si anak kok adieu bisa. Bener asli kakaran selama asa di padang asal. No. Ayo bener padang naon. Lain saya nu salah, saya ngetes IQ kamu sejauh mana, umum bukan seperti itu. Jadi kesalahan. Ampun. Ketika kita butuh sesuatu kepada Allah, maka tebuslah dengan ibadah kepada Allah. Ketika butuh sesuatu kepada Allah, kita malah jauh kita jauh dengan Allah, maka siapa yang akan menjamin hidup kita sebenarnya? Hanyalah Allah Subhanallah. Jadi sumber penyakit itu adalah hati, maka obatnya adalah tenang dan senang. Kita senang, kita tenang, putus jeung kabogoh senang, halus. Loba jelema nu stres sok neng ka rumah sakit, datang ka rumah sakit jiwa, ngalalaguan di ditu teh asli. Kemanapun ada bayanganmu, dimanapun, awas neng kurang samperkeun hayangnya mawat. Dimanapun ada bayangmu. Itu ketika saya tanya, kenapa Anda nyanyi seperti itu? Ternyata halusinasina nu ditempo tangkang sawu jiga kabogohna. Asli riuh. Terus bobogohan jeung urang aya pelawah nikah jeung batur, pas lol aya janur kuning, langsung saja jalan nyanyi. Sok ya bisa kerja sama sok ceramah ieu mah. Ya. What's you? Jadi menang nyanyi, menang silakan sebatas hiburan. Tapi lagu-lagu itu jangan pernah merubah mental kita. Mental kita itu Islam, tidak perlu dirubah oleh lagu-lagu, bener. Nabi nomor 1, lain Ariel Noah, kalian luar biasa, lain eta. Tetap kita mah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nepi ka viral ayeuna BCL geus jadi rana, terus nepi kawin kumaha nih? Mau mikiran teuing BCL, riweuh. Jadi hirup tang dibikin riweuhnya. Bener. Bobogohan heueuh, awewe jeung batur, langsung nembak ka awewe, teu dibalas-balas, nyanyi saja jalan. Nya milu ngarehat deui cenah. Berikanlah jawaban, uraikanlah simpulan, biar tenang jiwaku setelah kasih lama berlalu. Kunaon saya beureum horeang nempo maneh. Yakin orang
Soalnya lamun bentak bari nyanyi teu bijil sora jeung serikeun si eta. Kan dari beureum mah teu kaciri. Nyanyi lain naon esang. Dunia dateng ngapustan buat teu tisu. Baiklah, ieu we. Nyanyi hanya sebatas hiburan. Tidak perlu nyanyi itu menjadikan mental kita berubah. Ade pernah survei banyak anak SMP yang bisa memperkosa anak SD. Lain isieuna pasti belajar biologi kan. Anak SMP memperkosa budak SD, malah hamil budak SD. Saya berpikir, kok aneh kan SD bisa hamil. Saya dulu ketika SMA tidur itu sama perempuan. Jujur, saya budak awalnya kayak itu nyingkat. Nah, goreng batu. Ya, lamun hari tanggelis mah balu alam apa yang terjadi. Pas itu garoreng, kayak itu nyingkat. Ye, itu normal. Sini normal, urang mah yang dibarang anak kuno geulis lain kumaneh. Itu saya SMA. Anak sekarang SMP geus bisa memperkosa budak SD, terus hamil. Saya berpikir, oh ternyata otakna masuk lagu buka dikit, jos. Nah, itu. Jadi menang nyanyi, menang, tapi tong ngarobah mental. Sebab ya kan sholawatan oke aya nu didangdutkeun ya. Kita tidak perlu fanatik. Mau sholawatan didangdut-dangdut, bang fanatik. Ini Indonesia 90% mayoritas masyarakat resep dangdut. Minimal sholawat nyampak dangdut deleungit. Di Arab gituan ya teu meunang da eueuh dangdut. Ujung aya sholawatan daun puspa sisi jalan. Udah mau ngareret budak eta. Ini daun puspa sisi jalan. Salatullah salamullah. Lain Allah. Apa ternya? Asli nyobat. Aku kan gitu. Kunarau seru oge asli seru namanya atas orang Salatullah salamullah terus ala toha rasulillah terus salatullah salamullah ala yasir billah la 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 gitu silahkan, itu hanya sebatas metode. Nah apa dinyanyikan ngarah salawat apa itu mungkin di masjid gituan Allah tuh mau didagur malaikat. Kita mengalami masa kecil bagaimana guru ngaji kita mengajarkan kita mengenal asma Allah, mengenal tentang sifat wajib Allah. Nyanyi kan wujud kidam bako muholapatul lihawadisi oh ayam ini so iya so cinta hoi hoi nyanyi ayat nama apa itu teh sifat wajib Allah pun ayat terus di masjid ada gigituan kerwidiran wujud maksud nentukan mutetep itu hanya sekadar metode supaya orang terfanatik gitu. Itu sekadar metode. Tentu mungkin ibadah di gitu-gitu. Ketika kita menghafal Asmaul Husna, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya
10 we. Itu mah hanya sebatas metode. Kamu pengen cepet membaca Quran, kamu pengen cepet menghafal nama-nama Quran, gampang. Rokok patah dibakar oleh Imron, datang Nisa dengan Maidah. Secara langsung kita menghafal beberapa nama ayat. Rokok patah Al-Fatihah, dibakar Al-Baqarah. Oleh Imron surat ketiga Ali Imron, bener? Datanglah Nisa surat keempat An-Nisa. Dengan Maidah berarti itu jenininya dengan Maidah. Jadi secara langsung 1 detik kita hafal 5 nama ayat-ayat Quran. Itu metode aing keprok ngajak batun karena rame aing keprok soalnya. Itu hanya sebatas. Jadi lemah ada orang terlalu fanatik, kamu nyanyi-nyanyi monoton. Saya jadi penceramah dari tahun 2002, asli 2002. Ketika SMA kelas 2 kan. Jadi ke SMA kelas 2 itu jadi ustaz. Tapi jujur jadi ustaz ngora-ngora itu kak hidup mah entong marah. Isinya ulah warah lah ke penjara. Saya lah ngabujang awewe bujur bisa lemur. Ayo ustaz nana ngabujang awewe. Tuluy urang kudu ngabujang doma gitu. Ustaz mah di penjara hirupna terbebas. Bener. Saya pakaian kayak gini. Ketika cekurang lemur, tuhnya keciri kalau berarti apel deui. Padahal dek ceramah disebut dek apel. Deui ngomong urang di kopel, pasti dek ceramah padahal dek beger. Sabab leungit identitas ya. Eta naon lah aya nu leuwih parah di badan saya, Ustaz Epi Effendi dikupluk. Urang konaman ya muncul. Jadi kita tidak perlu berfanatik. Kalau kita ingin sempurna hidup, kalau kita ingin sukses hidup, tidak perlu kita mengomentari urusan orang lain. Batur-batur urang. Matu cek agama wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Silih gerok, silih ajak, silih seru dalam kebaikan, tapi silih cegah dalam keburukan. Kita hanya sebatas menyampaikan di gugu jeung teu sabodo. Sekedar tadi. Kita butuh pidato, butuh contoh. Bener, kita butuh pidato, butuh contoh. Bener. Orang pidatonya hebat. Orang pidatonya power. Orang pidatonya wow. Tapi ketika hilang contoh, jujur kata orang, dia. Bener. Sopan maraneh teteh, tempot teteh. Kalau kamu pulang ke rumah, budak can sholat, adik can sholat, tempot teteh, sholat tepat waktu. Budak, ketika kita memberikan contoh tidak perlu marah-marah kali itu. Hidayah itu milik Allah, lain milik orangnya. Dia menuntut sholat jika doma. Masjid di jebrot. Saya ngedidik adik-adik itu tidak perlu fanatik berlebihan. Tidak perlu. Ustaz-ustaz tidak perlu fanatik berlebihan. Karena orang itu beda karakter, beda daerah, beda sifat, beda adab, beda perilaku, dan beda segala-galanya. Tapi undang-undang menekankan, PPKN berkata, undang-undang mengatakan Bhinneka Tunggal Ika. Bahkan kita Indonesia punya undang-undang dasar yang sering dibaca oleh tentara. Lebih amat menang baca undang-undang. Lebih P3N lebih Ustaz Kiai tidak usah baca undang-undang. Jadi lemah Ustaz makan lentur. Jadi dia baca undang-undang itu menurut Ustaz Bismillahirrahmanirrahim. Undang-undang. Turunyung si undang ke tangan. Coba tentara. Set. Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 pembukaan bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Dan oleh sebab itu, maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan prinsip kemanusiaan dan keadilan. Dan perjuangan pergerakan kemerdekaan Indonesia telah sampailah kepada saat yang berbahagia dengan selamat sentosa mengantarkan rakyat Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan yang merdeka, bersatu, berdaulat, adil, dan makmur. TNI. Coba Ustaz. Bentar. Jadi Ustaz tong kadang-kadang mas setelah dipegang. Nomor undang-undang hebat. Nomor Pancasila hebat. Pancasila. Itu Pak. Coba ke Ustaz. Pancasila.
Da arti ya, Ustadz dong terlalu ikut campur teuing urusan negara. Teu perlu berbicara tentang Jokowi. Lamun urang jadi Jokowi stres gue poe eta. Teu perlu berbicara tentang negara. Ya Ustadz mah tentang agama we lah. Bener, setuju? Ketika ade dari farmasi, berbicaralah kesehatan yang baik. Minum kopi isuk-isuk teu meunang, osok mah ngarokok. Ngarokok paru-paru bener. Ngarokok teu meunang paru-paru. Tapi hebatnya kolot baheula rokona teh digayem tapi eueuh paru-paru. Sok berpikir sok kolot baheula ngarokona teh digayem disisig sok tanya ini akinana tah tanya. Rokona digayem disisig dimakan tapi eueuh penyakit paru-paru. Nah ayeuna beutnaker paru-paru karena paru-paru itu diciptakan karena hiji gunung leungit, dua tumbuhan hilang oksigen, eueuh karbon dioksida naker sehingga ayeuna teh urang teh keur ngangse teh karbon dioksida. Naon karbon dioksida? Racun. Ari oksigen kan udara segar bener. Di mana oksigen datangna? Ayo dites. Di mana oksigen datangna? Pohon. Di mana karbon dioksida datangna? Dina awak urang. Bisa mana percaya? Sok siliret. Hah. Kumaha cing itu? Bau gelok. Karbon dioksida. Maka hebat sekolah farmasi ya. Aya tumbuh-tumbuhan. Kenaon eta tumbuh menghasilkan oksigen. Bener. Berbicara kesehatan yang baik. Tapi itu lain jalur saya sama Ustaz. Hebat kan lamun gitunya. Astagfirullahaladzim. Mung. Saya sama lembut tilu jam Pak. Hebatnya. Hebat. Lain hebat, riweuh. Jadi lamun saya tilu jadwal, contoh letik kamari. Kamari itu tilu jadwal sama. Malah di Ciwidey ge jadwal mau lebih beja bisa datang. Lamun di lamun neng eta datang anu hampura moal bisa ceramah. Mau tebang centil, wah urang tuh bisa eta. Maca saya teuing ieu. Cipela, saya besok di Cipela nih. Masih jamu, hah? Arek ka Cipela? Mau nonton rek mah. Banyak pengajian kita refreshing. Tapi logikanya ya budak asli hebat. Asli kesegan ku ustadznya. Da emang ustadz teu kudu segan. Bener. Ya teuing mun ustadz udah digamis mah jago kudu kikian mah. Contoh letik saya kemarin tilu jadwal. Lamun cek ade-ade berpikir hebat tilu jadwal, lain hebat. Untung tilu jadwal, lain untung. Rugi. Jadwal pertama saya tidak makan karena menghargai jadwal kedua. Jadwal kedua saya tidak makan karena menghargai jadwal ketiga. Ini yang pertama, ya jelas mau makan, garusuh tuh. Jeung teu disuguhan. Kang Abi, sok tanya, nah Ustad tara barang dahar dina pangaosan, Ustad mah hiji judulna lamun di dahar di dieu mana bawaan Bali. Oke saya Dek, pokoknya namanya urang teh bunga alhamdulillah saya bisa silaturahmi lewat Bunlance, bisa bertatap muka dengan adik-adik, bersyukur alhamdulillah. Saya punya waktu alhamdulillah, saya sehat alhamdulillah, adik-adik juga sehat alhamdulillah. Walaupun ceramah singkat ini ya mudah-mudahan ada bisa. Nah, imarane rek leusan kalau aa. Entong gitu. Biasana lamun nyebutkeun tong waka ku rame, ku resep, ku kasep. Ada kieu. Sekedar deui saya nu bangker Korea. Sekian dan terima kasih. Mudah-mudahan di lain waktu kita dapat bertemu lagi. Atau lamun teu panggih susulelah kalau gawa. Ya. Kade yeuh kesang tong dicabakan geuleuh sia teh bakteri riweuh teuing. Talan heula, hah? Corona. Wah, urang Islam moal corona kudu ge keungeun si corona teh.
Orang Cina ke corona ada segala digayem itu. Coba orang berandar kudu asa. Nah ini kalau kita ceramah derek dosa. Pinter. Subhanallah udah SMK Bakti. Aku bahaya itu maka sore. Sekian dan terima kasih. Alhamdulillah, ketika kita ingin sukses di dunia dan akhirat, 1, ibadah kepada Allah. 2, orang tua. 3, kepada guru. 4, berakhlakul karimah. Yang kelima, menjadi kiblat kita adalah Nabi Muhammad. Saya yakin demi Allah kita akan sukses di dunia, sukses akhirat. Poin kelima adalah berkiblatlah kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad junjungan kita. Lain kau bin Ipin, lain ka sepompong, lain ka si boy, lain ka si al, lain ka satria gajah hitam, lain ka sisika, lain ka ustad, lain ka kiai. Tapi kiblat kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampurani ngerahayu, gampurani indri alam pada keselamatan lawang nakabagjaan, kembang senetik sinebaran serigane, kembang senetik sinebaran sari, tutup lawang si kotaka. Aku lu qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Angkat panangan 1 2 3 sat. Dadah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin. Tepuk tangan atuh. Ya, terima kasih Ustadz Nana Gerhana yang sudah memberikan tebaran mutiara hikmahnya dan guyonan-guyonannya. Mudah-mudahan jadi pahala buat kita semua. Kemudian khusus kepada Ustadz juga, mudah-mudahan jadi pahala yang luar biasa. Mohon maaf kalau anak-anak emang seperti ini Ustadz ya. Jadi seru ya. Jadi istilahnya kalau tertawa sulit ya, sulit untuk tertawanya begini kan, sulit, bahaya. Jadi kalau tertawa ya buka saja. Mudah-mudahan tertawa itu adalah suatu kebahagiaan buat kalian semua. Itu saja. Sekian dan terima kasih Pak Ustadz. Jam 9 sudah dipersiapkan untuk ke Pangalengan. Pangalengan jam 10 terus ke Depok katanya. Itu saja. Terima kasih.